Belli bir yaştan sonra çok kitap okumak zihni onun yaratıcı özelliklerinden saptırır. Çok kitap okuyup da beyninin çok hızını kullanan herhangi biri düşünmenin tembel alışkanlıklarını edinir. Tıpkı vaktinin çoğunu tiyatroda geçirip kendi hayatını yaşamaktansa başkalarının hayatını yaşamaya özenen birisi gibi. Bu sözler ünlü Alman fizikçi Albert Einstein'a ait. Oysa ki kitap okumanın ne kadar önemli olduğunu çocuklara, gençlere öğütler dururuz. Evet, kitap okumak önemli ve değerlidir. Hayal gücümüzü ve kelime dağarcığımızı geliştirir. Ancak hangi kitap? Sanırım bu konu üzerinde birazcık düşünmekte fayda var. Şu anda lanetlediğimiz ve asla yanından bile geçmek istemeyeceğimiz insanların önemli ve zamanında çok okunan kitapları var. Örneğin Adolf Hitler, Kavgam adında bir kitap yazmış. Bu kitabı okuyup kendi özgür düşüncesiyle yorumlayamamış ve bu düşünceleri benimsemiş bir gencin halini düşünebiliyor musunuz? Ya da şu anda terörist başı diye andığımız bir kişinin birçok kitabı mevcut. Ama bu kitapları çocuğunuza ya da çevrenizdeki birine tavsiye eder misiniz? Kavramlar göreceğidir ve tarih içinde zıt bir tarafa evrilebilir. Unutmayın ki Atatürk de devlet tarafından hakkında yakalama kararı çıkarılan, bulunduğu yerde tutuklattırılacak olan, hatta belki de öldürülecek olan biriydi. Önemli olan sadece kitap okumak değildir. Önemli olan bir kitabı okurken yazarın düşüncelerine katılmıyorum diyebilmektir. Burada karşımıza çıkan önemli felsefi kavram ise kritik rasyonalizm oluyor. Yani eleştirel akılcılık. Geçenlerde bir kitap okuyordum. İsmini vermemde de sakınca yok. Ahmet Şerif İzgörü'nün bir kitabı. Superman Türk olsaydı pelerini annesi bağlardı adında bir kitap. İsmi ne kadar güzel değil mi? Aslında isminden de anlaşılacağı üzere bu topraklarda yaşayan insanların girişimci ruha sahip olması gerektiğinden ve bu topraklardan çıkan girişimci ruhlu insanlardan söz ediyor. Mesela Hayrettin Karaca'dan. Mesela LÖSEV'in kurucusu Doktor Üstün Özer'in LÖSEV'i kurma hikayesinden. Ve işini iyi, hakkıyla yapan, topluma bir faydası olan insanlardan bahsediyor. Sadece alıp maaşınıza oturmayın, bir şeyler yapın bu toplum için diyor ve yaratıcı fikirlerden bahsediyor. Buraya kadar her şey tamam ve yazarın düşüncelerine katılıyorsunuz. Ancak kitabın bir yerinde aynen şu cümleler geçiyor. Geçenlerde televizyonda memurlar iş yavaşlatma eylemine gidecekler diye bir haber vardı. Şimdikinden daha yavaş da varmış demek. Şu uzay istasyonlarında yerçekimsiz alanlarda yürüme durumu var ya, herhalde öyle çalışacaklar. Yazar burada memurların neden iş yavaşlatma eylemine gideceklerinden bahsetmiyor. Girişimciliği ön plan çıkarması doğru olsa da o insanların neden bu eylemi yapacaklarından söz etmiyor. Belki haklı bir gerekçeleri vardı. Belki insan kayırmaktan, belki özgür bir ortam olmamasından, istediklerini söyleyememekten, belki memur maaşlarının yetersizliğinden bunalıp bu eylemi yapma kararı aldılar. Burada memur denilince gözümüzün önüne işini yavaş yapan, torpille bir yere gelmiş ya da keyfi tıkırında hafta sonu biz çalışırken oh ne güzel tatil yapıyorlar cümlesini işitmiş ama çoğu ayda ortalama 4-5 bin lira alan insanlardan bahsediyoruz. Yazarın bir kavramı öne çıkarırken diğer önemli detaylara hiç değinmemesi, ki kitabı bütünüyle okuduğunuzda da bu konuya dair herhangi bir ayrıntı göremiyorsunuz, bana gerçekten ilginç gelmişti ve kendimce kitabı okurken burada sana katılmıyorum demiştim. Buradaki örnekte olduğu gibi mesele sadece bir kitabı elimize alıp okumak, sıralı cümleleri takip etmek ve yazarın istediği tarzda bir hayal kurmak, akışkanlığa kapılmak ve sadece bir hayal kurup hayatımıza yeni kelimeler katmak değildir. Asıl mesele yazarla kitabı okurken tartışabilmektir kanımca. Ben bunu gerçekleştiremediğim 10 kitap okumaktansa bunu yapabildiğim bir kitap okumayı ya da çocuğum olsaydı bunu ona öğütlemeyi tercih ederdim. Eleştirel ve saf aklın süzgecinden geçmiş düşüncelere sahip olmadan asla aydın bir toplum olamayacağımız kanaatindeyim. Edebiyat derslerimizin meşhur tartışmalarından biridir. Sanat için sanat mı yoksa toplum için sanat mı diye tartışan iki grup. Bunu ilk duyduğumda neden iki seçenek arasında sıkışıp kalıyoruz diye kendi kendime düşünmüştüm ve demiştim ki sanat için sanatı, toplumu anlatmak için sanat. İşte orta yol bulundu, herkes dağılabilir. Kişisel olarak kat edecek çok yolumun olduğunu düşünüyorum. Kendimi asla çok bilgili biri olarak görmüyorum. Çünkü bilmediğim çok fazla şey var. Ancak bir şeyler öğrenmenin, kendini geliştirmenin sadece kitap okumakla ya da çok kitap okumakla olacağını asla düşünmüyorum. Konuyu bağlayacak olursak eleştirel akılcılıkla bir kitabı okuyabilmenin, herhangi bir kitabı okurken yazarı eleştirebilmenin ve en başta bahsettiğim gibi hangi kitabı okumak gerektiğinin öneminden söz ediyorum. Yoksa öyle kitaplar vardır ki insanı çok yanlış düşüncelere sürükleyebilme potansiyeline sahiptir. Eğer sadece kitapta yazanı uygulasaydı birisi zamanında şu an Türkiye Cumhuriyeti diye bir devlet olmayabilirdi. Tabii ki Atatürk'ten bahsediyorum. Sakarya Meydan Muharebesi'nde işler çok kötü gidiyor. Bir uzman yüzbaşı Atatürk'e cepheden istihbarat raporları getiriyor. Ve savaşın kaybedildiğinden bahsediyor.
Hem Atatürk hem de Yunan komutanı Papulas aynı kitapları okuyarak kurmay olmuşlar. Yani aynı bilgilere sahipler. O zamanki askeri teknikte iki hat çarpışır ve hatlardan biri yarılırsa hattın uzunluğuna mütenasip bir uzunlukta hat geri çekilir ki yani ricat, kaçma olmasın. Yani aslında önemli olan kural hattı bozmamak, ne olursa olsun birliklerin bir hat halinde çarpışması esasına dayanıyor. Bu bir askeri teknik ve üzerine herhangi bir sorgulamada bulunmamış hiç kimse o zamana kadar. İşler çok kötü giderken Atatürk düşünüyor ve buna ne lüzum var diyor. Bir emir çıkarıyor. Her birlik müdafasını yapabildiği yere kadar geri çekilsin ve orada müdafaya devam etsin. Yanındaki birlikler ne yapıyor bakmasın diyor. Türk cephesi yaralıyor birkaç yerde. Papulas bekliyor ki Türkler şu kadar geri çekilecek. Adam bir gün bekliyor, 2 gün bekliyor ama Türkler geri çekilmiyor. Sırf bu sebeple dünyanın en uzun meydan muharebesi oluyor Sakarya Meydan Muharebesi ki 21 gün sürüyor. Papulas neler olduğunu anlayamayınca bunlar galiba bizim düşündüğümüzden güçlü çıktı diyor ve geri çekiliyor. Ve Atatürk bu bilgiyle aklı birleştirmesi sayesinde oyununu tutturuyor. Ve hepimizin aklına kazınan o meşhur söz de burada ortaya çıkıyor. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır ve o satı bütün vatandır. O sebepledir ki eğer Atatürk kitaplarından öğrendiği bu kuralı hiç bozmadan aynen uygulasaydı şu anda belki de bambaşka bir düzende yaşıyor olacaktık. Eğer atam izindeyiz diye tweet atmayı biliyorsak bilgiyle aklı birleştirebilen ve gerekirse yazarla sonuna kadar tartışan okuyucular olmalıyız. Eğer Instagram hikayenizde bir kitap resmi paylaşan insanlarsınız.